Entaun, ami husu favór, mate, rona, terus, ami Buat ne'e atu halai mak la dari. Rezultadu ne'e sementara hatete dehan unggul. Hanesan kandidatu ida kontente tanba kompetisaun entre ekipa rua, jelas buka ida atu manán, ida atu lakon. Agora, komu ida lakon ona, loos lakon ona. Sira hatene, maibé ha'u konta ba hatete dehan ekipa ne'e atu bele manán ona. Tanba hela detik-detik terakhir ne'ebé mak hatete dehan ekipa ne'e atu manán ho golu ida. Entaun, responsabilidade boot. Atu hatete manán atu tuur hakmatek, maibé manán atu halo servisu. Tanba ida-ne'e presizamente ema hotu-hotu nia kontribuisaun atu servisu hamutuk. I ha'u bá mós, la servisu mesak, ha'u bá servisu ho ekipa. Tidak ofisial. Rezultadu ne'e sementara hatete dehan unggul. Hanesan kandidatu ida kontente tanba kompetisaun entre ekipa rua, jelas buka ida atu manán, ida atu lakon. Agora, komu ida lakon ona, loos lakon ona. Sira hatene, maibé ha'u konta ba hatete dehan ekipa ne'e atu bele manán ona. Tanba hela detik-detik terakhir ne'ebé mak hatete dehan ekipa ne'e atu manán ho golu ida. Entaun, responsabilidade boot. Atu hatete manán atu tuur hakmatek, maibé manán atu halo servisu. Tanba ida-ne'e presizamente ema hotu-hotu nia kontribuisaun atu servisu hamutuk. I ha'u bá mós, la servisu mesak, ha'u bá servisu ho ekipa. Ida-ne'e mak ha'u. Prioridade ne'ebé ha'u iha rua. Prioridade barak mak ha'u foti rua ne'ebé mak ha'u hatene. Ida mak atendimentu públiku, ida-ne'e presiza tebes atu atendimentu halo ba sidadaun hotu-hotu iha suku Comoro. Saida de'it. Embora servisu ne'e maske ki'ik, entaun tenke ser hateten. Atendimentu tenke hateten. Programa ruma husi aldeia sira, fó sai ba suku, entaun ha'u tenke ser avansa fila fali ba nasionál. Se nasionál fó despaxu mai dehan katak bele halo, halo. I tenke ser hatete ba aldeia dehan ida-ne'e rezultadu. Se lae hatete ba dehan laiha rezultadu, atu nune'e aldeia hatene no fó ba komunidade sira dehan iha rezultadu laiha. Atu nune'e sira mós hatene komprende. Labele hatete para iha suku, akhirnya ema hotu-hotu hatete dehan suku la halo servisu. Maibé suku halo servisu mak ne'e, tenke ser avansa ho prosesu ne'ebé maka servisu hamutuk. Ha'u ko'alia ona, wainhira molok tama ba segunda ronde, iha komunidade balu ne'ebé maka husu tebes atu bele hetan bee moos. Agora, suku la halo. Maibé suku sei hasai nia proposta. Se kan proposta ne'e mai husi aldeia. Aldeia mai ba suku, suku avansa ba, por ezemplu, iha PNDS ne'ebé maka iha projetu ne'ebé hakarak tun ba ko'alia kona-ba bee moos, prontu ita haree, enkontru iha konsellu suku, husu aldeia sira ne'ebé maka tenke hateten. Ha'u-nia aldeia mak presiza bee moos. Ita-boot nia aldeia lae. Prontu, ita aloka ba ne'ebé. Maibé la hatete dehan katak suku halo nia proposta ba atu hetan, no fó kedas. Maibé tenke ser hein resposta ne'ebé klaru, atu nune'e ita fó ba aldeia sira, komunidade sira mós sente. Labele hatete dehan despaxu ne'e tun mai, la iha serteza ida, akhirnya ita hatete ba dehan bele, iha tinan ida-ne'e, iha fulan ida-ne'e, mai. Ikus mai, iha ne'ebá taka tiha torneira, ita hakarak hirus malu tanba bele. Ami hamutuk na'in-hitu, prontu. Entre ami na'in-hitu, feto na'in-rua. Iha natoon iha halo pendaftaran ba tau naran, se la iha karik feto, mak sei la tuir votasaun. Se to'o feto na'in-rua, entaun prontu avansa ho votasaun. Por ezemplu, di antara ami na'in-hitu, na'in-lima retira, tanba la tuir persentu ne'ebé mak iha, entaun prontu ami rua maka. Entaun ne'e motiva mai ha'u maka ne'e. Atividades grupu kategoria ne'ebé mak ha'u frekuenta iha igreja. Ha'u hatete katak ita-boot sira, 31 anos ha'u partisipa iha igreja, grupu ne'ebé mak ha'u kaer mak hanesan eskuteiru, akólitu, joven ba Kristu, joven, grupu kategoria ne'ebé maka enfrenta iha ne'ebá, joven hotu-hotu ne'ebé maka ha'u sempre lidera, iha mós iha bairru nia laran, grupu koru, i liu barak liu mak sesaun liturjia no grupu eskuteiru. Ne'ebé maka ha'u organiza. Tantu grupu sira-ne'e maka obriga no halo duni ha'u vontade atu bele halo kompetisaun iha suku. Atu bele sai kandidatu ho ha'u-nia polítika ba independente. Ne'e prioridade tebes. Ita sai suku la tuur hakmatek. Suku ita tenke halo planu. Oinsá planu ne'e ba joven sira. Ita sei tuur hakmatek, maka sei mosu konflitu, konflitu iha bairru, iha aldeia, tanba sá? La iha atividades. La iha atividade. Se ita halo karik komemora 20 de Maio, komemora karik loron padroeira suku, to'o agora padroeira suku ne'e la halo. 17 anos la hatene suku ne'e loron sá. Ita bele halo, ita halo. Iha ne'e programa iha. Ita sei buka data ida, fulan ida, atu bele selebra aniversáriu suku nian. I depois halo jogus amizade entre aldeia, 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 no grupu seluk-seluk. Atu nune'e hadook an husi konflitu, konflitu sira ne'ebé mak iha. Halo sira koñese malu liután, liuhusi jogus. Para labele ki aldeia ne'ebé mak sai risku liu, ida mak Katas Tolu. Ne'e tama ona mapamentu. Mapamentu, sin. Ne'e, ida ne'e kompeténsia la suku nian, maibé karik iha nivel nasionál nian. Entaun ita la'o tuir de'it, la'o tuir de'it. Se hatete dehan parte ida-ne'e tenke sai tanba mapamentu tiha ona. Entaun pasiénsia, se bá iha bairru foun, ou karik fatin seluk ne'ebé mak governu prepara, ita pasiénsia tanba ne'e mapamentu. Ha'u la hatene tanba, ne'e tanba la sá foin agora mak ita foin halo, maibé antes tiha ona. Planu antes tiha ona. Tenke halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Entaun governu tenke ser muda atu nune'e bele halo planu ba. 14 aldeias, ho totál eleitores 26.159 eleitores. Ha'u seidauk iha hatene nia kontajen loloos, tanba foin mak hatete distritu sementara, husi aldeia sira, maibé klaru loloos seidauk hatene. Se iha primeira ronda ne'ebé maka hatene, só mai 9.200 e tal. Entaun, por volta de 17.000 atu vota. Tanba ne'e, tama ona ba segunda ronda ne'e, ha'u seidauk hatene loloos. Mas tuir ita-boot nia observasaun ne'e, partisipasaun másimu duni ka lae? Mínimu. Mínimu, la to'o. La hanesan, atu bele hatete dehan bele menus ou bele mais husi primeira ronda. Oke, oke. Obrigada barak.